Hola, acompáñame a hacer mi unboxing de Natura del ciclo 8. Comenzamos abriendo la cajita. Ups. Bueno, así queda. ¿Qué me he pedido en este ciclo? En realidad es del ciclo 7. Ya en Natura se comenzó el ciclo 8. Y sí, ya comenzó. Por eso me están llegando todas las revistas del ciclo 8. Pero este pedido es del ciclo 7. Ya, para tener mis revistas del ciclo 8. Es de Natura. Que ya se están adelantando lo que es la campaña del Día del Padre. Viene un poco dobladita la revista. Bueno, vamos a ver cómo la aplanamos luego. Bien, y también mi revista de Avon del ciclo 8. ¿Qué me he pedido yo? Quería estos jabones que son de cacao. Estaban como en descuento. Estos jabones son riquísimos, ideal para obsequiar para la mamá. Voy a abrirlo a ver si puedo y mostrarles. Miren, a ver. Miren esta hermosura de jabones. Qué riquísimo. Qué riquísimo. Qué riquísimos son. Son de 100 gramos. Son bien grandes. Miren, bueno, mi mano es grande. Pero esos jabones sí tienen un diseño exquisito. Huelen delicioso. Riquísimo. Huelen riquísimo. Entonces están perfectos para obsequiar. No lo toco más porque esto de acá sí es para venta. Lo vamos a guardar. Aparte, bueno, el kit venía con la crema de manos de cacao. Me piden un montón esto. Bueno, me pedí una porque tengo bastantes cremas. Y bueno, esta es la crema de cacao de 75 gramos. Y aparte la crema corporal. La crema corporal de cacao de 400 mililitros para el cuerpo. ¿Qué más? No pedí muchas cosas, la verdad. Los frescores de maracuyá, que me queda solo un repuesto. Quise probar con los repuestos, pero veo que se venden más con el plástico. Así que bueno, me he pedido 3. Uno de estos es para mí, porque yo hace tiempo ya me gasté mi frescor de maracuyá y lo extrañaba. Lo extrañaba un montón. Me he pedido 3, aunque tengo bastantes muestras en realidad, o sea, no tendría por qué abrirlo porque, o sea, tengo muestras, o sea, si tengo antojo me huelo la muestra y ya está, ¿no? O ya veré si me antojo y si me queda uno lo utilizo. Este humor primero me llega de regalo por pasar pedido en el ciclo anterior, el ciclo 6 y el ciclo 7. Vino gratis. Ya no tenía también lo que tenía, ya lo vendí, así que me queda de repuesto. Me han llegado muestras de Natura Joven Identidad. Este es nuevo porque no lo conozco. De Avon me ha llegado el Black Suit. Ay, chicos, estoy un poco con la garganta. Black Suit, bueno. Cereza y avellana. Este era mi favorito, me encanta. Y vamos a oler esto que huele. Ya está, lo acabo de oler. Y lo primero que yo pude percibir del Joven Identidad no me deslumbró tanto. Se siente un poco dulce. Se siente dulce y notas amaderadas. Luego que lo volví a oler, le sentí un toquecito cítrico. Estoy esperando que se seque. Bueno, sí se percibe en mi piel, ¿no? Tendría que probarlo en la piel de mi esposo, que se puede sentir distinto. Hay que esperar que seque la fragancia para ver cómo se siente. Ya la olí, porque ya pasó como un minuto. Se siente dulce, un dulce fresco con notas amaderadas. Y un toque así como mentolado, fresco, ¿no? O sea, es una mezcla entre pesadito y fresco. Un rango intermedio. Tan fresco ni tan pesado. Es como para llevarlo al trabajo. Lo puedes usar para una reunión. Sí lo veo un poco elegante. No lo veo entre casual y elegante, ¿no? Para el diario
No lo sé. Si te gustan los aromas potentes podría ser. Pero lo veo más como para el trabajo, así entre casual y formal. Le di una olfateada más. Se le siente así un poco jabonoso. O sea, conforme va secando va cambiando el aroma. O sea, tiene un toque así a limpio, jabonoso, pero también tiene un toque dulce y amaderado. Yo lo recomendaría, bueno, para mi esposo, o sea, como que no huele mal, huele bien, pero es cuestión de gustos. O sea, en mi caso hay otros, por ejemplo, el que usa mi esposo, el Humor Adois, ese es riquísimo. O sea, yo lo huelo y no me canso de olerlo, pero este como que no me cautivó tanto. Ya sería cuestión de gustos, pero a ver, veamos notas, a ver qué tanto percibí yo o con lo que nos dice Natura. Y ya me llegó de muestra porque está de portada en el ciclo 8 de Natura. Vamos a ver sus notas. Y ya, bueno, perdón por mi revista arrugadita. Bueno, dice aquí el Omen Identidad, amaderado frutal. Sí, yo lo siento así dulce, pero es un dulce frutal. Bergamota, pimienta negra, frambuesa. Es todo. Pimienta negra y frambuesa. Bueno, yo le sentí muchas cosas más. Bueno, se deben ser las notas principales, pero yo lo sentí, sí, dulce, una mezcla entre dulce y amaderado también. Pero ahorita ya ha cambiado, lo he sentido como, o sea, esa madera, como si tuviera una cosa así, pero debe ser la ciruela. Bueno, acá sale como ciruela, miren. Ciruela, frutos negros, ¿no? El blueberry y el ciruela. Bueno, eso es lo que dice. No sé si acerté tanto, pero yo lo sentí así. Igual está interesante, ¿no? Para los gustos masculinos. Interesante. Y bien, no sé qué más me han llegado más muestras, que es la misma fragancia. Y estos sobres, no sé qué cosa es. ¿Será obsequio? Porque no recuerdo haber pedido eso. Me ha llegado seguramente de obsequio. Y acá termina esto. Vamos a abrir a ver qué es. Ya, chicos, me han llegado estas bolsitas de obsequio, como unas 3 bolsas. Igual los voy a estar dando de obsequio. Y ya no he pedido nada más. Espero les haya gustado esta mini reseña y pues nada, aquí termina este video. Se me cuidan y un abrazo. Hasta la próxima.